Certainly boosted my ego. Fuels my ego. ego ego ពាក្យមួយនេះមានថ្នាក់ពាក្យជានាមហើយវាមានន័យថាអាត្មាឬគំនិតឬយោបល់របស់យើងលើខ្លួនឯងតម្លៃខ្លួនឯងឬអត្តសញ្ញាណខ្លួនឯងជាធម្មតាពាក្យនេះមានអត្ថន័យបែបអវិជ្ជមានដោយវាត្រូវបានប្រើដើម្បីសំដៅលើការគិតឬឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងថាប្រសើរជាងឬពិសេសជាងមនុស្សផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ My massive ego made me lose her. I should have just said sorry and everything would have been fine. My massive ego made me lose her. I should have just said sorry and everything would have been fine. មានន័យថាការឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងជាធំរបស់ខ្ញុំបានធ្វើឲ្យខ្ញុំបាត់បង់នាងខ្ញុំគួរតែបាននិយាយពាក្យសុំទោសហើយអ្វីៗនឹងល្អឬមិនអី My ego. Not just my ego, Lana. Spacepot's ego. My ego is big. My ego, my hubris. My dear alter ego. My ego. Your poor spited ego. I guess my ego allowed me to. Ego. Ego. My anger. My ego. Well, nothing's bruised but my ego. My anger, my ego, my unwillingness to yield. My alter ego. That's my alter ego. Your alter ego is smoking the pot. My ego won't allow it. The fragile egos of my classmates? My ego can handle duality. No, my ego. Is my ego too big here? My ego? Who needs it? So